Cada noche se despierta con la sangre de ella todavía húmeda en sus manos y su voz en el oído. Me prometiste para siempre, mi rey. Cumple tu voto, o te arrancaré el corazón como tú me arrancaste el mío. El castillo de Valmorto no había visto la luz del sol en 7 inviernos. Nubes de hierro aplastaban las agujas rotas como moretones que se negaban a curar. Aquí la nieve caía negra, teñida por la ceniza de las hogueras que aún ardían más allá de las murallas, recuerdo de la rebelión que él ahogó en sangre. Dentro, los pasillos sabían a escarcha y a duelo antiguo. El rey Álvaro de Bair se recorría descalzo, como cada noche desde la boda. Ya no se molestaba en calzarse botas. El frío no podía tocarlo como ella sí podía. Su capa negra se arrastraba tras él como tinta derramada. La luz de las antorchas atrapaba las cicatrices plateadas que le cruzaban el cuello y el pecho, arañazos, mordiscos, huellas de dedos quemadas en la carne por fuego fantasmal. Marcas que ella le había dejado. Marcas que nunca sanaban. Se detuvo ante el gran espejo de obsidiana del Salón de los Ecos. La superficie onduló aunque ningún viento movía el aire. Ella ya lo esperaba. Primero llegó el aroma, mirra y rosas machacadas dejadas demasiado tiempo en agua. Luego la temperatura cayó en picado hasta que su aliento quedó blanco y tembloroso. Por último, el cristal sangró. Una sola gota carmesí resbaló por el espejo como si la piedra negra llorara. Donde tocó, apareció su mano, pálida, translúcida, con los dedos aún llevando el anillo de boda que él le había puesto a la fuerza la noche en que la mató. Álvaro, suspiró, y el nombre supo acuchilló arrastrado despacio por su corazón. Él ya no se inmutaba. Elvira, respondió con la voz ronca del desuso. ¿Todavía aferrada a este mundo, pequeña sombra? Su risa fue viento de invierno entre campanas rotas. El espejo se quebró hacia afuera, ningún fragmento cayó. En su lugar ella atravesó el marco vacío, descalza sobre la nada, el vestido de novia hecho jirones de seda blanco luna y sangre antigua. El velo con el que había muerto aún le cubría el rostro, empapado de carmín en el cuello donde su daga lo había abierto. Me enterraste con este vestido, susurró, flotando más cerca. ¿Creíste que la tumba me retendría? Debería haber vuelto la cara. En cambio la miró acercarse, como quien contempla el fuego subir hacia la mecha. Se detuvo a un palmo de él, lo bastante cerca para que la escarcha floreciera sobre su piel, lo bastante cerca para que viera la herida bajo el velo, una sonrisa roja que nunca se había cerrado. No hay nada que te retenga, Elvira. Ni juramentos. Ni la muerte. Ni siquiera yo. Ella ladeó la cabeza. El velo se movió, por un latido vio sus ojos, antes miel cálida, ahora 2 fragmentos de noche sin estrellas. Te equivocas, dijo suavemente. Una cosa aún me ata. El voto que pronunciaste sobre mi cuerpo moribundo. ¿Lo recuerdas, esposo? Su mandíbula se tensó hasta que las cicatrices del cuello se pusieron blancas. Juré amarte hasta que la muerte nos separe. Su voz crujió como hielo. La muerte llegó. Mi parte está cumplida. No. Alzó la mano, dedos fríos rozaron el aire a un cabello de su mejilla. Él lo sintió igual, un quemazón de hielo seco. Juraste amarme para siempre. El para siempre no ha terminado, Álvaro. Y he venido a cobrártelo. Entonces río, bajo y amargo. ¿Quieres mi amor? ¿Después de lo que hice? Quiero que lo sientas otra vez, dijo ella. Cada latido. Cada dolor. Quiero que recuerdes por qué una vez te arrodillaste a mis pies y me suplicaste que fuera tu reina, y luego quiero que sufras sabiendo que destruiste a la única persona que alguna vez tuvo tu alma. Las antorchas parpadearon. La oscuridad tragó el salón hasta que solo quedó su resplandor, pálido de cadáver y terrible. Y cuando vuelvas a amarme, continuó, la voz bajando a seda y veneno, cuando darías reinos por retirar aquella daga, solo entonces decidiré si te libero, o te arrastro a la oscuridad conmigo. Desapareció. Las antorchas volvieron a encenderse. Álvaro se quedó solo, el pecho agitado, el sabor fantasmal de su sangre en la lengua aunque no la había probado en 7 años. Presionó una mano temblorosa donde sus dedos casi lo habían tocado. El hielo quedó en su piel como una marca.
En el silencio, el castillo mismo pareció exhalar. En algún lugar profundo de la piedra, cadenas sonaron aunque ningún prisionero había estado encerrado allí desde la rebelión. En algún lugar, una mujer que ya no estaba viva sonrió con dientes de luz de luna y esperó a que el monstruo con el que se había casado volviera a enamorarse de su fantasma. Y en el salón de los ecos, el espejo de obsidiana volvió a sangrar despacio. Álvaro ya no dormía. Había probado todos los venenos y todas las oraciones. Nada la detenía. Ella llegaba cuando la luna se afilaba como una hoz moribunda, colándose por el ojo de la cerradura como humo que aún recordaba ser carne. Esa noche lo esperaba sentada al pie de su cama, las rodillas recogidas bajo el vestido de novia destrozado, el velo echado hacia atrás. La herida del cuello parecía recién hecha, húmeda y brillante. Tarareaba la nana que su madre le cantaba antes de que él quemara la nursery con ella dentro. Él se detuvo en el umbral, la capa medio helada sobre los hombros. «¿Has vuelto a mover la cama?», dijo ella sin levantar la vista. 2 pies a la izquierda. Como si la piedra y la memoria no supieran encontrarte. Pensé que te molestaría. Todo lo que eres me molesta, esposo. Y aquí estoy. Cruzó la habitación despacio. La escarcha crujió bajo sus botas. El hogar se había apagado hacía horas. El aire sabía a hierro y a mirra. Di tu precio, Elvira. Su voz raspó como acero sobre hueso. Dime que acaba con esta aparición. Ella alzó la cabeza. La muerte solo había afilado su belleza, pómulos tallados en invierno, labios del color de rosas heladas. La herida sonreía más ancha que su boca. Solo hay un precio, susurró. Ámame otra vez. Sin remedio. Como cuando el miedo aún no te sabía mejor que mis besos. Él soltó una risa cruda y fea. Me pides algo muerto a un hombre muerto. Tú aún no estás muerto, dijo ella, levantándose. El colchón nunca se hundió, simplemente ocupó el espacio que los vivos habrían ocupado. Siento tu pulso acelerarse desde el otro lado de la habitación. Todavía sabe mi nombre. Se acercó flotando hasta que las velas se inclinaron huyendo de su frío. La espalda de Álvaro chocó contra el poste de la cama. ¿Recuerdas la noche en que me pediste matrimonio? Su voz se volvió suave, traicionera. Te arrodillaste en la nieve y juraste que arrasarías el mundo antes de que nada me tocara. Luego me arrasaste a mí. Tu padre conspiraba. Mi padre brindó demasiado alto. Lo quemaste vivo por el delito de quererme. El silencio cayó, afilado como cualquier daga. Ella alzó la mano y la posó sobre su corazón. El hielo atravesó seda y piel. Él jadeó, el sonido fue mitad dolor, mitad plegaria. Cada noche lo pruebo, murmuró. El instante en que sueñas conmigo caliente y respirando. Alargas la mano hacia un cuerpo que ahora es solo ceniza. Tu corazón tropieza como si quisiera seguirme a la tumba. Él atrapó su muñeca, sus dedos se cerraron sobre escarcha y recuerdo. El frío le llegó al tuétano. Para. Oblígame. Por un latido casi invocó la vieja magia de muerte que había devorado ejércitos. Luego la vio titilar, llama de vela en tormenta, y algo dentro de él se quebró. La soltó. No puedo amar lo que asesiné, dijo, con la voz rota. Ya lo haces, respondió ella. Simplemente te odias más de lo que me amas. Sus labios quedaron a un suspiro de los suyos, tan cerca que la escarcha dibujó la forma de un beso en su boca. Cada noche me hago más fuerte con tu remordimiento, Álvaro. Un día solo quedará el hombre que me amó. Entonces elegiré, arrastrarte conmigo, o dejarte vivir con lo que perdiste. Se disolvió, dejando aroma de rosas fúnebres y el trueno repentino y violento de su propio corazón. En el espejo del otro lado de la habitación, su reflejo se quedó un segundo más, sonriendo como promesa y como herida. Álvaro cayó de rodillas sobre la escarcha y apretó ambas manos contra el pecho, como si pudiera arrancarse el órgano traidor antes de que volviera a traicionarlo. En algún lugar entre las piedras del castillo, cadenas sin prisioneros sonaron aprobando. El castillo empezaba a aprender sus estados de ánimo. Los pasillos se retorcían cuando Álvaro los recorría, se abrían puertas que llevaban emparedadas desde las guerras antiguas,
y todos los espejos sangraban a su paso. Aquella noche, el gran salón de baile había recordado la música. Elvira bailaba sola en el centro, los brazos alzados hacia un compañero invisible, el vestido de novia girando como luz de luna atrapada en tormenta. Sus pies descalzos no dejaban huella, pero cada paso resonaba como campana de difuntos tocada al revés. Álvaro la observó desde el arco de entrada, los puños tan apretados que las viejas cicatrices se abrieron. Ella nunca había bailado en su boda. Él le había cortado el cuello antes de que los músicos alzaran los arcos. Ella lo sintió y se volvió, lenta, radiante, terrible. Ven a terminar nuestro vals nupcial, esposo. Él no se movió. Cobarde, dijo ella, casi con ternura. El aire se espesó. Una orquesta invisible atacó un único acorde desgarrador. Contra su voluntad, sus botas cruzaron el umbral. Las puertas se cerraron tras él como cripta que se sella. Elvira extendió la mano. La escarcha corrió por el mármol en espirales delicadas y letales. Baila con tu novia, Álvaro. Una última vez. Él tomó su mano. En el instante en que carne y hielo se encontraron, el mundo se derrumbó en la quemazón fría de sus dedos entrelazados. Ella lo arrastró a los pasos que debieron bailar 7 años atrás, cuando su pulso aún latía bajo su pulgar y su risa era cálida. Se movieron como un recuerdo atrapado en una caja de música rota. Él guiaba porque siempre había guiado, ella seguía porque siempre había sabido hacerle creer que mandaba. Cada giro ponía la ruina de su garganta a centímetros de sus labios. Cada balanceo apretaba hielo contra el horno de su pecho. «Estás temblando», susurró ella. «Estoy ardiendo». «Bien». La música se hizo más lenta. Ella se acercó hasta que su aliento, si los fantasmas aún respiraban, rozó su boca. «¿Recuerdas nuestro primer beso?» Su voz era terciopelo sobre cuchillos. En el jardín de azahar, cuando todavía fingía ser tierno. «Recuerdo cada vez que te toqué», dijo él con la voz ronca. «Y cada vez que te fallé». Sus ojos se suavizaron un latido, luego volvieron a endurecerse. «Entonces tócame ahora». Se alzó sobre puntas de pie sin peso y presionó sus labios en la comisura de su boca. No fue un beso. Fue invierno vertido directamente en sus venas. Álvaro gimió, el sonido arrancado desde la raíz. Sus brazos aplastaron niebla y recuerdo contra su pecho. La besó de vuelta como hombre que se ahoga en el único agua que deseó jamás, furioso, hambriento, perdido. Sabía a mirra y tierra de sepultura y al fantasma de su sonrisa viva. La música murió. Quedaron congelados, las bocas apenas rozándose, compartiendo un aliento que no pertenecía a ninguno. Su corazón martilleaba tan fuerte que lo sentía en los dientes. Elvira se apartó primero. Una lágrima imposible resbaló por su mejilla translúcida y se quebró en escarcha al caer al suelo. «Todavía besas como hombre enamorado», dijo suavemente. «Beso como hombre al que ejecutan. Entre nosotros es lo mismo». Se apartó de sus brazos. La distancia fue más ancha que la muerte. «Mírame». Él lo hizo. El velo había caído del todo. La herida lloraba hacia arriba, gotas carmesí que ascendían como lluvia invertida y desaparecían en la nada. «Me estoy haciendo sólida», dijo. «Cada vez que tu corazón olvida odiarme, robo un poco más de tu vida. Pronto seré real lo bastante para volver a sangrar. Real lo bastante para matar o para que me maten». Sus rodillas amenazaron con doblarse. «¿Y si me niego a amarte? Entonces seguiré siendo tu maldición para siempre. Verás reinos derrumbarse mientras te bebo gota a gota hasta que ni tu nombre recuerde existir». Una rosa de espinas negras floreció entre sus dedos. «Elige, mi rey. Ama al fantasma que asesinaste, o deja que ella devore al monstruo en que te convertiste». La rosa flotó hacia él. Las espinas atravesaron seda y piel con cuidado exquisito. Sangre real brotó, caliente por primera vez en años. Álvaro cerró el puño alrededor del tallo. La sangre goteó, siseó, humeó. «Elijo el baile», dijo. La sonrisa de Elvira pudo haber cortado la luna por la mitad. «Entonces tenemos la eternidad, esposo».
Y ninguna parte misericordiosa. Se disolvió. Las puertas se abrieron de golpe a pasillos que no existían una hora antes. Campanas de boda al revés empezaron a sonar en lo profundo de la piedra. Álvaro se quedó solo entre flores de escarcha, aferrando una rosa que nunca se marchitaría y un corazón que se le escapaba de los dedos como humo. Ya sabía cuál de los dos sangraría primero. Entre las 3 y las 4, cuando el tiempo mismo olvida su nombre, el castillo exhalaba su aroma, mirra, rosas mojadas, tierra de sepultura. Los relojes se paraban. Los cuervos se alineaban en los alféizares de las ventanas, con ojos negros y pacientes. Álvaro la encontró en la capilla donde la había casado y asesinado. Los fragmentos del rosetón sangraban luz de luna sobre el altar. Elvira estaba arrodillada exactamente como la noche de bodas, manos juntas, velo echado atrás, garganta abierta como segunda boca. Solo que ahora sus rodillas flotaban un dedo por encima del suelo y la oración en sus labios era una maldición en lengua más antigua que el perdón. Las puertas colgaban nuevas y reforzadas con hierro, cerradas contra él. Déjame entrar. Di, por favor, amor mío. El apelativo le dolió más que cualquier cuchillada. La voz se le quebró. Por favor. Las puertas suspiraron y se abrieron. Recorrió la nave despacio. Cada paso resonó como un corazón que había robado. Al llegar a ella, se arrodilló también, repitiendo la postura de la noche en que eligió la corona antes que su pulso. Elvira se volvió. La herida del cuello había empezado a cerrarse. Una fina costura de plata brillaba donde la carne intentaba recordarse. Está sanando, susurró él, horrorizado, reverente. Solo donde tu odio se agrieta, respondió ella. Cada vez que me amas un poco, robo una puntada de vida. Él alzó una mano temblorosa y rozó la herida que se cerraba. Estaba más tibia, apenas, como luz de luna que recuerda el amanecer. No lo hagas, le advirtió ella, pero se inclinó hacia el roce de todos modos. Te maté aquí, dijo él. Te sostuve mientras te desangrabas y te dije que era por el reino. Susurraste que lo sentías, corrigió ella con suavidad. Eso, al menos, fue verdad. Silencio, denso como incienso. Álvaro inclinó la cabeza hasta que su frente descansó sobre las manos unidas de ella. Ya eran casi sólidas, sintió huesos leves bajo la piel translúcida. Sueño con deshacerlo, musitó. Cada noche regreso a este altar y elijo distinto. Despierto ahogándome con palabras que nunca dije. Sus dedos se abrieron, se entrelazaron con el cabello de él como antes, después de las batallas, cuando fingía que no necesitaba ternura. Dilas ahora. Alzó la mirada. Lágrimas limpias cortaron 7 años de polvo. Debería haber dicho, que el reino se queme. Te elijo a ti. Siempre te elegiré a ti. Elvira se estremeció como si la hubieran golpeado. La costura plateada se abrió. Una gota carmesí rodó por su clavícula como rubí vivo. Me estás matando otra vez, suspiró, asombro y miedo entrelazados. La verdad me hace real. Lo real sangra. Lo real muere. Entonces déjame matarte con verdad, dijo él con fiereza. Déjame hablar hasta que seas carne suficiente para perdonar o para acabarme. Hermoso loco, rió ella, rota. Nunca quise tu muerte. Quería que dolieras como yo dolí cuando elegiste el poder antes que mi latido. Elige mal, él tomó su rostro entre las manos. Déjame elegir bien. La besó. No el beso furioso del salón de baile, este fue lento, sagrado, el beso de un hombre que ponía cada pedazo de sí mismo en el altar y suplicaba renacer. Sabía a sal, a mirra y a la primera promesa frágil de misericordia. Cuando se separaron, la herida se había cerrado en una cicatriz fina en forma de media luna, luminosa como luna sobre la nieve. Elvira la tocó con asombro. Siento algo que intenta latir dentro de mí. Duele. Bien, susurró él contra su boca. Que duela. Que nos duela a los dos hasta que solo quede verdad. Un reloj olvidado empezó a dar 4 campanadas imposibles. Su forma titiló con violencia. No, aún no. La capilla se disolvió. Álvaro quedó arrodillado en un pasillo vacío,
las manos ahuecadas alrededor de escarcha y recuerdo. En el suelo había un pétalo blanco ribeteado de sangre fresca y caliente. Lo apretó contra los labios y probó la vida regresando a la mujer que había asesinado. Por primera vez en 7 años, el rey tirano lloró sin vergüenza, porque su fantasma estaba aprendiendo a vivir de nuevo y el precio solo acababa de empezar a pagarse. Elvira sangraba hacia la existencia. Carmesí brotaba de sus muñecas, del hueco de su garganta, de las comisuras de sus ojos, hilos finos y brillantes que se quedaban calientes un latido antes de evaporarse en vapor. Cada gota era robada de las venas de Álvaro. Él se sentía adelgazar, como escarcha bajo sol repentino. La encontró al amanecer que se negaba a llegar, sentada en los escalones del trono de obsidiana. El vestido de novia se derramaba a su alrededor como luz de luna derramada. Las palmas abiertas en su regazo recogían sangre como si recogiera vida misma. Siento el sol detrás de mis ojos, dijo sin volverse. Quema. Ese calor es tuyo, ¿verdad? Álvaro cruzó la sala como quien vadea aguas profundas. Su pulso se sentía estirado, frágil. Devuélvetelo, musitó. Te amaré como niebla. Te amaré como recuerdo. Solo deja de sangrar. Ella alzó el rostro. El color miel volvía, ahogando la negrura sin fin de sus pupilas. Mientes, susurró, casi cariñosa. Me quieres sólida más que otro amanecer. Él se arrodilló, tomó sus muñecas sangrantes entre sus manos. La sangre estaba caliente, dolorosamente real. Se filtró en su piel como acusación y absolución a la vez. Para esto, suplicó. Por favor. No escribí yo las reglas, dijo ella. Mi último aliento las forjó. Solo una cosa rompe la maldición ahora. Dila. Ella tomó su mano manchada de sangre y la presionó sobre su corazón. Bajo la carne recién tibia algo pequeño y frenético latía contra su palma. Elígeme, dijo. No con palabras bonitas. Con lo único que nunca has entregado. Deja la corona a mis pies y que signifique algo. Que el reino se pudra si es preciso. Elígeme por encima del poder por el que me mataste. Tras ella, el trono aguardaba como verdugo paciente. La corona de hierro negro y lágrimas heladas relucía con 7 años de atrocidades. Álvaro la miró. Cada conquista, cada grito, cada gota de sangre derramada por conservarla estaba forjada en su peso. Se puso en pie, tirando suavemente de ella. Su mano en la suya se sentía terroríficamente viva. En lo alto de la escalinata se detuvo. La corona descansaba sobre terciopelo de medianoche. La alzó. Era más pesada que la condenación. Por un latido vaciló. Luego se arrodilló, no ante el trono sino ante ella, y depositó la corona a sus pies desnudos y sangrantes. Nunca fui el reino, dijo, voz cruda, firme, desnuda de todo salvo verdad. Solo fui el cobarde que creyó poder conservar a la vez una corona y tu latido. Elvira miró el círculo de hierro, luego a él. Lágrimas reales, calientes, se deslizaron de sus pestañas y golpearon la corona con suaves sonidos vivos. La hemorragia cesó. La luz del sol, imposible, feroz, atravesó la ventana más alta y los bañó de oro. Más allá de las murallas, las nubes eternas se desgarraron como heridas viejas a las que por fin se permite sanar. Elvira se tambaleó. Álvaro la sostuvo antes de que cayera, acunando su peso nuevo y frágil. Su corazón retumbaba contra sus costillas, rápido, aterrado, gloriosamente vivo. Te elegí, susurró contra su cabello. Ahora elige tú lo que viene después, mi reina. Misericordia o venganza. Soy tuyo de todos modos. Ella se aferró a él, temblando, y por primera vez en 7 años el castillo contuvo la respiración en silencio perfecto. Sin cadenas. Sin campanas al revés. Solo 2 personas sangrando por la misma herida, esperando a ver quién se atrevía a perdonar primero. El sol se quedó. Durante 3 días colgó bajo y dorado sobre el castillo de Valmorto, como si temiera subir demasiado y romper el hechizo. Los criados que no habían visto la luz en años lloraban en los patios. Los cuervos se fueron volando.
La nieve negra se derritió en agua común y corrió roja, luego rosa, luego transparente. En la sala del trono, Álvaro y Elvira apenas se habían movido del lugar donde la corona seguía tirada en el suelo como cosa muerta. Ella era ya casi completamente de carne. La cicatriz en forma de luna en su garganta atrapaba la luz cuando giraba la cabeza. Respiraba en sorbos pequeños y cuidadosos, como si cada aliento pudiera serle arrebatado otra vez. Cuando caminaba, sus pies dejaban leves huellas húmedas de escarcha derretida. Hablaron poco. Las palabras parecían demasiado afiladas. La tercera tarde ella lo encontró en la armería, mirando la daga que la había matado. Reposaba sobre terciopelo negro, la hoja aún oscura con su sangre, preservada por la misma maldición que había conservado su rabia. Álvaro no se volvió cuando los pies descalzos de ella susurraron sobre la piedra. La guardé, dijo. Prueba. Castigo. Ya no sé cuál de las dos cosas. Elvira se detuvo a su lado. El reflejo de la hoja tembló en sus ojos vivos. Dámela, dijo en voz baja. Él la levantó por la empuñadura y se la ofreció, mango por delante. Su mano no tembló. La de ella sí. Cerró los dedos alrededor del mango. El metal absorbió al instante el calor de su palma, la escarcha floreció a lo largo del acero. Soñé con este momento durante 7 años, dijo. Me imaginé clavándola en tu corazón mientras suplicabas. Me imaginé besándote mientras entraba, para que lo último que probaras fuera mi perdón convertido en veneno. Álvaro sostuvo su mirada. Hazlo, entonces. No te detendré. Durante un largo instante ella lo estudió, las ojeras bajo sus ojos, el nuevo plateado en su cabello, como el cansancio y la rendición lo habían tallado en algo casi suave. Lentamente, con deliberación, giró la daga y presionó la punta bajo su propio pecho izquierdo, justo encima del pájaro frenético de su corazón. El aliento de Álvaro se quebró en un jadeo roto. Elvira. Si te mato, la maldición termina y yo vivo, dijo, voz firme. Si me mato, la maldición termina y tú quedas libre de mí para siempre. Esas siempre fueron las únicas puertas. Empujó. La hoja atravesó seda y piel. Una gota brillante brotó, rodó por el acero. Él se lanzó, atrapó su muñeca, apartó la daga de su corazón. El filo le abrió la palma a él en su lugar, la sangre de ambos se mezcló en la hoja y cayó al suelo en sincronía perfecta. Nunca, gruñó, lágrimas cortando limpios surcos por la suciedad de su rostro. No compraré mi paz con tu segunda muerte. ¿Entonces qué hacemos? Gritó ella, primera vez que alzaba la voz desde su regreso. ¿Caminar de la mano hacia un futuro dulce? ¿Fingir que el pasado es ceniza que podemos sacudirnos? Todavía despierto buscando la herida que me diste. Tú todavía despiertas probando mi sangre. No hay perdón limpio aquí, Álvaro. Él tomó la daga de sus dedos temblorosos, la giró y sin dudar la clavó a través de su propia mano izquierda, fijándola a la mesa de madera entre ellos. La sangre brotó, espesa y caliente. Ella jadeó. Mírame, dijo él entre dientes apretados. Esta mano sostuvo la daga. Esta mano eligió la corona. Que duela hasta que el hueso recuerde lo que la mente intenta olvidar. Elvira miró, horrorizada, fascinada. Luego alargó las manos, más pequeñas, envolvió el mango y sacó la hoja con un sonido húmedo y terrible. La sangre brotó, él se tambaleó pero se mantuvo en pie. Ella presionó su pecho sangrante contra la palma sangrante de él, mezclando sus heridas. Entonces que el dolor sea compartido, susurró. Que nos marque a los dos igual. Ya no tu crimen, mi venganza. Solo nuestra herida. Sus frentes se tocaron. Aliento se mezcló. Lágrimas cayeron en cortes abiertos y quemaron como misericordia. Afuera, el sol se hundió más, tiñendo la armería de carmesí. Dentro, 2 personas permanecieron unidas por una sola daga y un solo latido que ya no sabía de quién era. Cuando la hoja finalmente cayó al suelo con estrépito, ninguno se movió a recogerla. La dejaron allí, oxidándose en su sangre mezclada, última reliquia de la noche en que amor y asesinato fueron el mismo acto. La dejaron caer y nunca volvieron a la armería.
La séptima mañana de sol real, Elvira caminaba sola por las almenas. El viento atrapaba su cabello, ya no blanco de luna sino el castaño vivo de antes de la muerte, y lo azotaba sobre la cicatriz de su garganta como bandera. Abajo, el reino se despertaba, campos que reverdecían, ríos que corrían limpios, gente alzando el rostro a un cielo que ya no los castigaba. Ella sentía el cambio en los huesos como los marineros sienten las tormentas. Álvaro la encontró al atardecer, manos apoyadas en la piedra, mirando al este donde la antigua calzada real se perdía en el bosque. Vienen, dijo sin volverse. Mensajeros con caballos espumeantes. 3 días, quizá 4. El consejo de señores que te coronó tras mi asesinato. Han oído que su tirano se arrodilla ante un fantasma hecho carne y traen ejércitos para recordarte para qué sirven las coronas. Álvaro se colocó detrás de ella, rodeó su cintura con los brazos, apoyó la barbilla sobre su cabeza. El gesto era tan corriente que le rompió el corazón. Que vengan, dijo en voz baja. Ella se volvió entre sus brazos. Exigirán tu cabeza o la mía. Probablemente las dos. Entonces no tendrán ninguna. Una risa quebradiza escapó de ella. Renunciaste a la corona, no a la guerra. Renuncié a todo lo que valía la pena defender la primera vez que elegí hierro antes que tu latido, rozó con el pulgar su labio inferior. No cometeré ese error 2 veces. La noche cayó suave y llena de estrellas. Permanecieron en silencio hasta que la primera antorcha apareció en la lejana calzada, luciérnaga solitaria de guerra. Elvira tomó su mano, palma cicatrizada contra palma cicatrizada, y lo guió a través del castillo que despertaba hasta la gran sala. El trono de obsidiana seguía allí, pero la corona de hierro negro había desaparecido. En su lugar había un círculo de rosas blancas cogidas del jardín recién descongelado, ya marchitándose. Ella alzó la corona mustia y la colocó sobre su cabeza. Álvaro alzó una ceja. Un rey de finales, dijo ella, merece una corona que muera con él. Luego subió los escalones, se sentó en el trono que una vez había sido solo suyo y lo atrajo para que se sentara a su lado. Juntos, no uno encima del otro. Iguales en ruina y renacimiento. Cuando los señores llegaron 3 noches después, encontraron las puertas abiertas y todos los estandartes quemados. Las puertas de la gran sala estaban abiertas de par en par. Dentro, el tirano y su novia asesinada esperaban bajo un dosel de rosas moribundas. El señor mayor cabalgó adelante, la armadura reluciente de viejas atrocidades. Álvaro de Baer. Tronó. Entrega el trono o lo tomaremos sobre tu cadáver. Álvaro se levantó despacio. La mano de Elvira se deslizó dentro de la suya. Ya lo entregué, dijo, voz que resonaba como invierno que recuerda la primavera. A ella. A la mujer que maté por este asiento. Si lo queréis, tendréis que matarnos a los 2 otra vez. El silencio estalló por la sala. Elvira se puso en pie. La cicatriz de su garganta atrapó la luz de las antorchas como promesa de plata. Fui vuestra reina durante 1 hora, dijo, cada palabra clara y sin miedo. En esa hora mi esposo me enseñó cuánto cuestan las coronas. Ahora yo le enseño cuánto cuesta el amor. El trono es ceniza. El reino es vuestro si aún queréis algo construido sobre la sangre de una novia. Alzó sus manos unidas. Entre sus palmas reposaba la corona de hierro negro, fundida en el hogar la noche anterior en un anillo retorcido y feo. Oh, continuó suavemente, podéis marcharos con vida y dejar que el mundo empiece de nuevo sin nosotros en él. Los señores miraron la corona fundida, la cicatriz, la forma en que todo el cuerpo de Álvaro se curvaba protector alrededor de la mujer que una vez destruyó. Uno a uno desmontaron. Uno a uno se arrodillaron. No ante un rey. Ante el espacio entre un monstruo y el fantasma que al fin lo había domado. Álvaro sintió romperse la última cadena dentro de su pecho. Se volvió hacia Elvira, ojos húmedos, y susurró solo para ella. Quemaría 1000 reinos porque sigas respirando. Ella sonrió, pequeña, feroz, viva, y respondió. Que este sea el último fuego. Juntos salieron de la sala, pasando ante señores arrodillados y rosas moribundas, hacia una noche que olía a deshielo y segundas oportunidades. Tras ellos,
El castillo de Valmorto empezó a derrumbarse, suavemente, como castillo de arena besado por la marea. La piedra suspiró hasta convertirse en polvo. Las espinas florecieron de la noche a la mañana en rosas blancas que ningún invierno volvería a matar. Al amanecer no quedaba nada salvo una colina vacía y un círculo de rosas creciendo alrededor de dos pares de huellas que se alejaban. Nadie los encontró jamás. Unos dicen que murieron juntos cuando el castillo cayó. Otros dicen que simplemente se convirtieron en la historia que los padres cuentan a los reyes infieles. Ama lo que temes perder, o perderás lo que amas. Y en algún lugar, lejos de tronos y tumbas, un hombre y una mujer con cicatrices iguales caminan de la mano bajo estrellas corrientes, aprendiendo a vivir con el peso de un amor que una vez destruyó un reino y luego se negó a dejarlo resurgir. Años después, los viajeros de la vieja carretera del norte a veces encuentran una cabaña al borde de un jardín de rosas silvestres que nunca estuvo allí antes. Las rosas florecen blancas incluso en lo más crudo del invierno, y su aroma lleva un leve sabor a mirra y a hierro. Dentro de la cabaña vive una pareja anciana que no molesta a nadie. La mujer cuida las rosas con manos que aún llevan finas cicatrices plateadas en muñecas y garganta. Tararean nanas que hacen que los lobos se tumben como corderos y que las tormentas cambien de rumbo. Los niños dicen que su sonrisa es lo más suave del mundo, pero cuando se enfada el cielo se oscurece aunque el sol siga brillando. El hombre corta leña con el mismo ritmo firme cada mañana. Su palma izquierda es un mapa de tejido cicatrizado, nunca usa guantes, ni siquiera con nieve. No cuenta historias de batallas ni coronas. En cambio enseña a los niños que pasan como tallar silbatos de sauce y como pedir perdón cuando las palabras no bastan. No tienen nombres que el mundo recuerde. Al atardecer caminan por los senderos del jardín cogidos de la mano, lentos ya, los huesos crujiendo como puertas viejas. A veces se detienen bajo un arco cargado de rosas blancas y simplemente se respiran el uno al otro. En ciertas noches, cuando la luna está fina y afilada, los viajeros juran verlos más jóvenes, un hombre alto de ojos atormentados y una mujer con cicatriz en forma de luna que brilla como luz de luna sobre el agua. Bailan descalzos entre las rosas al son de una música que solo ellos oyen, y si miras demasiado tiempo llorarás sin saber por qué. Nadie sabe de dónde vinieron. Nadie pregunta. El jardín guarda sus propios secretos, y las rosas nunca hablan del castillo que una vez se alzó en esta colina, ni del rey que fundió su corona, ni del fantasma que aprendió a sangrar de nuevo. Solo florecen, año tras año, blancas como el perdón, rojas en el corazón donde las espinas recuerdan todo. Y si te quedas muy quieto a medianoche, quizá oigas dos voces llevadas por el viento. Te elegí. Y yo te elegí a ti. Después silencio, vasto y tierno, como la calma tras una larga guerra que por fin terminó dentro de dos pechos que aprendieron a latir al unísono.